Okay, mir haben jetzt eine Entscheidung zu treffen. Kurzen Augenblick, jetzt möcht ich was wissen. Die Arbeiter verlassen Edgewater. Reed Thompson, der Administrator von Edgewater, will in die Stadt zurückzukehren, in den Strom gehabt. Phineas? Ich bin grad am Überlegen. Kurzen Augenblick. Adelaide schlägt vor, dass du in das Botaniklabor umleitest. Laut Hauptkontrollterminal des Kraftwerks müssen zuerst drei Schalter aktiviert werden, bevor der Strom umgeleitet werden kann. Du hast einen der Schalter aktiviert mit den... Alle drei Schalter wurden... Du solltest jetzt... Oh Gott. Auf was lass ich mich da jetzt grad ein? Thomas Kemp. Was ist da? Warte mal, können wir da, wo wir jetzt grad sind, Botaniklabor, da können wir herreisen, Geo-Dingsbums können wir auch herreisen und da können wir auch herreisen. Oh Gott, oh Gott, ich hasse es. Ich hasse es. Möcht was ausprobieren. Ob das da ist, wo wir hin müssen. Ja, was mach ich jetzt? Soll ich im Botaniklabor helfen und somit die Arbeiter befreien, so gesehen, in Edgewater oder umgekehrt? Ich weiß es nicht. Ah ja, schau, ich komm wirklich da her. Mädel, was mach ich falsch in meinem Leben? Möcht jetzt mal nur schauen auf die ganzen Sachen halt schnell. Wo sind die ganzen Werkbänke? Ich hab mir das alles noch nie angeschaut. If your equipment is in need of repair or modification, the Crux 2000 workbench is at your disposal, Captain. Hätt ich. Oh. I suppose everything on the Unreliable belongs to you now, Captain. Help yourself. No, really. Aha. Danke, Ada. Die Werkbank, ja, das, ja. Können wir da nicht was zerlegen, ha? Da wollt ich her, genau. Okay. Tüfteln? Was? Modifizieren. Haben wir überhaupt eine Mod? Beziehungsweise was für eine? Rucksack. Verringert die... Oh. Kann ich da nur eine installieren oder zwei? Oh. Also haben wir kein Mod mehr. Okay, das halten wir uns alles noch so weit. Reparieren. Ausgerüstete Gegenstände. So, jetzt haben wir wieder nix zum Reparieren. Ah, müssen wir wieder weiter sammeln. Reparaturteile und so en Schas. Ja, wir haben eh nix mehr an Mods. Okay. Was gibt's da noch zum Erkunden? Ah, man merkt, gell, dass ich irgendwie mir schwer tut, mit wen ich was tun soll, gell? Thomas, das ist nicht lustig. Aber ich glaub, ich werd denen Dings helfen. Was ist denn das? Wurfballschläger. Ich glaub, ich werd denen Dings helfen. Ja. In Bio-Terminal-Scheiß da, Schas. Dem Biomülllabor. Weil es erscheint mir einfach am sinnvollsten. Power failure, all doors will remain on security lockdown. Ja, ja, ey, da ist mir schon klar. Ich will nur mal da mal umschauen, was da es gibt. These are the crew's quarters. Alex preferred to travel alone, but he always had me. Aha. Brauchst dir keine Sorgen machen, Ada, du bist nicht allein. Surveillance devices allow me to monitor you constantly. Please ignore them. Ich ignorier's eh einfach, ist eh logisch, Ada. Ja. Man muss aber auch dazu sagen, Obsidian, was ja Fallout New Vegas gemacht hat, und was jetzt da die Outer Worlds gemacht haben, die haben ja, das ist ja auch nur ein kleines Studio eigentlich. Und sie haben ja selber zugegeben, dass sie nicht viel Ressourcen gehabt haben. Sie haben ja das Wenige, was sie gehabt haben, haben sie halt einfach in ein gutes Spiel investiert. Und ich muss aber und ehrlich gesagt sagen, ich bin wirklich begeistert. You're fast. Ja, was hast du geglaubt, Mädel? Hoppala. Weißt was? Scheiß drauf. Parvati, jetzt mach dich auf Probleme gefasst. Unsere Probleme werden wachsen. Und zwar, ich möcht jetzt da, wart einmal, abgesägte Schrotflinte. Ah, wart einmal kurz. Sturmgewehr. Wir werden ein bissel Magazin brauchen. Wir werden das brauchen, wir werden das brauchen. Okay. Ich weiß, gell, ich bin ein bissel ein feiges Schwein, gell? Ich hab eine Idee. Weißt du was, wir werden den Strom umleiten zum Bio-Terminal-Labor, oder was es immer sein soll. Ja, so werren mer's machen. Jetzt, ich glaab, do liegt was. So, Mädel, komm. Un jetzt macht die, jetzt kommt sicher Blädsinn, dir sag ich's. Irgendwas passiert sicher. Ich kenn ja mich, es kann net irgendwas gut gehn. Nur ich soll halt anfangen, wenn ich Gespräche führ, ich soll halt anfangen in Helm abetun. Ich mein, ich weiß net, ob's die Entwickler von, ob's Obsidian so vorgesehen hat. Aber bei Fallout zum Beispiel, wenn du was oben hast, was jetzt zum Beispiel so wie bei uns in dem Fall mit mehr Punkten auf Waffen, ist das Charisma beziehungsweise die Dialogoption um bestimmte Punkte gesunken. Do hat's was geben. In die Fallout-Teile, in die alten. Un drum waren se e bissel besser. Firefly, schwere Munition. Leichte Muni haben mer schon genug. Handfeuerwaffe. Nehmen mer mit. So, was können mer jetzt alles verkaufen? Brauchen mer von den Schas do irgendwas? Muss ich mir mal alles durchschauen. Das sind dann eh schon die Waffen. Nur was ich bei dem Spiel noch net ganz kapiert hab, ob das jetzt aa so drauf ausgelegt is wie die alten Fallout, ich glaab Fallout New Vegas war's. Na, Skyrim. Skyrim war das, wo du was da hast und dabei Punkte gekriegt hast. Ich weiß jetzt aber nimmer, was für eins, oder was für e Spiel von Bethesda das so war. Weißt du was? Scheiß drauf. Okay. Richtig. Spacer's Choice. Gut, drehen mer ihnen den Saft um. Kraftwerkstatus. Strom umleiten. Eine Anlage von Spacer's Choice, ja. Sicherheitsmodul ausgelöst. Moderator Beschwerde. Umleitung des Stroms ist unumkehrbar. Fortsetzen. Botaniklabor oder Edgewater, weißt was? Ich schließ jetzt einfach meine Augen. Botaniklabor. Mach dich kampfbereit, mein Schatz. Okay, jetzt mal beim Reed vorreden. Also, Rezeptionist, wieso hab ich den vorher net? Also, Rezeptionist, genau. Der hat den an Helene Fischer Song zu ernst genommen, Kopflos durch die Nacht. Olli, Olli, Toxi-Free. Ja, weißt du, ich hör, weißt du, lieber zwei Seiten der Medaille sehen und hören, gell, als wie. Der wird jetzt a Freud haben. Normalerweise müssten wir mit dem Dialog relativ gut bewandert sein. So weit fortgeschritten san mer noch net im Spiel. Okay, ich tu jetzt mal da speichern, weil ich glaub, dass da jetzt was Blödes kommt. Tagebuch, Karte. Ah. Ja, jetzt bin ich gespannt, was jetzt kommt. Ich bereit mich schon mal aufs Schlimmste vor. Ja, es sind so spielerische Entscheidungen, die hass ich wie die Pest, wirklich. Aber nur irgendwie, weißt, mir tun die Leit dort lad in Edgewater irgendwie. Man braucht nur schauen, wie leer und trostlos das dort alles is. Und in dem einen Raum da, wo die Adelaide gestanden is, weißt, das war so ein bissel ein kleiner Funken Hoffnung, gell? Dass ein bissel eine Verbesserung kommt. Aber mein Gott, warten wir mal an. Schau dir das an. Vergleich jetzt einmal das mit dem einen Raum da in dem Geokraftwerk dort. You want to know what gets my bile churning? Edgewater has suffered a cavalcade of disasters: plague, marauders, desertion. Then you wandered in town. And I was so damn sure our luck was starting to turn. I never knew how right I was. Just answer one question for me. Why'd you do it? Es war nichts Persönliches, ich brauche den Reagierradar, um dir eine Lektion zu erteilen. Das hört sich geil an. Is that right? I'm dying to hear this. Please. Schau mal. Adelaide hatte recht, ich musste dafür sorgen, dass ihr das einseht. Ihr seid alle Sklaven von Spacer's Choice, ich befreie euch. Das Leben ist ein voller Verrat, ich bin nur der Jüngste. Du bist eine widerliche Person und verdienst alles, was dir zustößt. Das klingt so geil. Liberating? Edgewater is my home. The only home I've ever had. I put down roots here, gave decades of my life to this place. I never asked to be liberated. Whatever you were hoping to find down here, I advise you to turn around and leave. I have got guards posted with orders to fire on you. Einschüchtern 30, ruf deine Wachen zurück, sonst bluten die noch meinen Energieregulator voll. Es tut mir leid, Reed. All right, easy now. Let's not do anything we'll regret. I'll order my guards to stand down. Take what you came for and then leave us be. Du Sackelpicker, du Schiecher. Down, all of you. We're done here. Ja, ja, bla bla, pfiat euch. Ich habe euch den Saft abgedreht, ich habe euch den Saft abgedreht. Hihihihihi. Die Arschlöcher, die süßen Spread haben sie umgebracht. Ich hau einen in den Arsch an. Jetzt bin ich was neugierig, wart einmal kurz. Wo bin das jetzt? Annehmbar. Na ja, gut. Angesehen? Deserteure. Oh. Okay, und da bin ich noch überall. Okay. Ja, das wird noch recht witzig.